Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat dan karunia Allah, di antaranya kesehatan, sehingga kita bisa melaksanakan sholat maghrib secara berjamaah. Dalam keseharian Nabi Muhammad SAW sudah kita sampaikan bagaimana Nabi SAW sidin setiap malam sampai yang tahajud, karena itu Nabi diwajibkan kepada Nabi Muhammad. Sampai kainah parak subuh, Nabi ini istirahat ma'adani ajan subuh. Ketika azan berkumandang, Nabi menjawab apa yang dikumandangkan oleh muadzin. Setelah itu Nabi SAW sembahyang 2 rakaat qobliyah subuh, atau disebut dengan rakaatai al-fajr. Dan Nabi mengerjakan di rumah sidin. Setelah Nabi sembahyang qobliyah subuh, maka Nabi beriring di rumah sidin, menghadiri para sahabat tak kumpul di masjid. Ketika sudah tak kumpul, maka Bilal ke rumah Nabi mengatakan, "As-salatu ya Rasulullah." Sembahyangan wahai Rasulullah, sahabat sudah tak kumpul. Maka Nabi SAW dari rumah sidin langsung ke masjid melalui pintu 6 ada ke arah masjid. Karena sebagaimana yang disampaikan Nabi Muhammad, rumah sidin ini ada 2 lawang. Satu lawang ke belakang langsung ke jalan, satu lawang langsung ke masjid. Maka Nabi langsung ke masjid karena rumah Nabi bersampuk lawan masjid. Maka Nabi langsung ke masjid, sidin menjadi imam sembahyang subuh. Setelah salam Nabi berzikir setelah sholat. Setelah itu Nabi membaca zikir pagi petang. Maka sahabat Nabi SAW mulai tahallaku, berkumpul memutari Nabi Muhammad SAW. Dan ini adalah pelajaran pertama yang Nabi sampaikan. Terkadang di subuh tersebut Nabi SAW menyampaikan perkataan-perkataan singkat, cuman sampai menyentuh ke dalam hati para sahabat. Sampai para sahabat menyatakan, kami ini terkadang sampai meneteskan air mata mendengar nasihat Rasulullah SAW. Terkadang juga Nabi ini bertakun. Jadi ketika Nabi ke masjid setelah sholat melihati para sahabat, siapa nang gering di antara kalian? Bila gering, Nabi SAW menghilangi orang tersebut. Bila nang gering kadada, Nabi bertakun masalah mimpi. Siapa di antara buhan pian nang bermimpi kisahkan, maka Nabi akan menafsirkan mimpi tersebut. Dan sudah kita sampaikan panjang lebar tentang masalah mimpinya para sahabat. Di antaranya adalah mimpi Abdullah bin Salam. Setelah selesai Nabi SAW sidin balik ke rumah sidin, menemui istri-istri beliau. Apabila ada makanan, maka dihidangkan kepada Nabi SAW makanan ringan, sarapan pagi. Amun seandainya kadada, maka Nabi SAW mengatakan, "Fa'idzan ana asum." Amun kaya itu ulun puasa. Jadi makanya para ulama menyimpulkan bila puasa sunnah, orang itu berniat puasa boleh di pagi hari. Subuh bangun ke rumah, bina boleh makan, asal hendak puasa langsung berniat puasa, maka ini dibolehkan. Asal kuat kada bermakanan. Beda dengan puasa wajib. Puasa wajib itu harus ada niat.
paling kadang malam ini kehendak isuk bangun hendak puasa. Namun kada ada niat puasa, tiba-tiba puasa wajib, maka puasanya kada sah. Karena niat di sana harus ada sebelum sebelum pagi hari. Bila puasa sunnah boleh jam 8, jam 9 baru makan berniat puasa, maka ini diperbolehkan. Begitu juga Nabi bila ke rumah sidin kada ada makanan, maka Nabi langsung sidin amun kaya itu ulun berpuasa. Maka setelah menghilangi bini sidin sabarataan, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ke masjid pulang biasa. Nabi sampai tahiyatul masjid, imbah itu setelah sampai yang sidin bersandar di dinding kamar Aisyah radhiyallahu anha yang paling muka. Nah, ini jadi raudhah jadi kuburan Nabi. Antara mimbar Nabi di raudhah itu ada dinding Nabi dikuburkan, maka di sana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersandar. Dan para sahabat ini tahu bila jam ini Nabi pasti di situ. Sehingga para sahabat terkadang datang ke tempat tersebut sesuai dengan kesibukan para sahabat. Bila kada Nabi sibuk banyak nang datang, dan bila banyak nang sibuk maka sedikit nang datang, sesuai dengan kondisi dan kesibukan para sahabat. Cuman Nabi standby di sana menyampaikan majelis ilmu sidin. Banyak majelis ilmu yang disampaikan, yang sudah kita sampaikan. Terkadang Nabi ini bertakun dengan para sahabat, terkadang berupa hiwar percakapan, terkadang Nabi ini mengulahkan ilustrasi, mengulah para sahabat ini mahayal. Sebagaimana yang disampaikan, Nabi suah menyampaikan dalam sebuah hadis, ujar Nabi kepada para sahabat, amun seandainya di muka rumah buhan pian ini ada sungai, imbah itu sungainya ini bersih, jernih, membuka lawang, langsung ada banyu bersih. Padahal di Arab, jangankan banyu bersih, mencari banyu aja ngalih berik. Sahabat disuruh membayangkan banyu yang bersih. Imbah itu jar Nabi mandi 5 kali sehari di banyu tersebut. Buka lawak mandi 5 kali. Kira-kira awak ini rikitlah. Ujar sahabat, otomatis awaknya ini bersih. Mandi 5 kali sehari, banyunya bersih. Bayangkan di Arab zaman Nabi itu mencari banyu ngalih, sahabat disuruh mahayal banyu sungai nang bersih nang jernih. Mandi 5 kali, otomatis para sahabat menyambat bersih. Maka ujar Nabi, nang kaya itu juga sampai yang nang 5 waktu dapat menghapuskan dosa-dosa, sama nang kaya orang mandi 5 kali sehari. Dengan metode percakapan tadi, sahabat ini langsung paham dan mengerti apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Nah, di pagi tersebut, amun seandainya sahabat sibuk segala macam berdagang, karena orang-orang Makkah ketika ke Madinah, Muhajirin mereka sibuk berdagang. Adapun orang Ansor, penduduk asli Madinah, mereka sibuk berkebun. Karena di Madinah ini adalah pusatnya kebun kurma. Bahari kota Madinah ini kata para ulama hanya sampai Masjid Nabawi lawan pagar masjid. Jadi ada pagar masjid bertulisan 1, 2, 3, itu kota Madinah. Makanya masjid ini bebarakan Masjid Nabawi. Di bab salam itu ada Masjid Ali. Di belakangnya beberapa langkah ada Masjid Umamah. Karena memang kota Madinah bahari ini masih halus. Sisanya itu sabarataan adalah kebun kurma. Nah, ketika sahabat ini sibuk, maka terkadang majelis nang kedua ini lawas. Kadang sampai waktu Qaidullah, terkadang juga tuntungnya ini cepat. Bila tuntungnya cepat, maka Nabi SAW memanfaatkan sisa waktu yang ada gasan bersilaturahim, gasan berziarah kepada para sahabat-sahabat sidin dan keluarga-keluarga sidin. Maka diantaranya ketika pengajian ini cepat tuntungnya,
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di waktu duha tersebut Sidin suwah manjiarehi keluarga Sidin bersilaturahim. Di antaranya Nabi ini ke rumah anak Sidin Fatimah. Wa min dzalika dhihabu ila baiti Fatimah radhiyallahu anha. Tujuannya gesan manamuni cucu Sidin Hasan, sebagaimana yang dijelaskan dalam sebuah hadis Musnad Imam Ahmad. Nabi ini berdiri bahwa waqafa fi fina'il bait. Sidin berdiri di halaman rumah, di rumah lawak di halamannya. Maka Nabi ini langsung Sidin mengatakan asam maluka. Maksudnya mana nang halus. Jadi Nabi ini manggiyau cucu Sidin, mana nang halus, ujar Nabi, mana nang halus, hatta kharaja lahul Hasan wa huwa sabi yas'a. Sampai Hasan ini langsung keluar dari rumah Sidin berjalan cepat, kayak Sa'id berjalan cepat. Umur Hasan ini kurang lebih sekitar 3 atau 4 tahun, berjalan buka meragap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka diragap oleh Nabi, wa qabbalahu, dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mencium Hasan. Hingga itu Nabi mendoakan Hasan. Maka Nabi berdoa, ujar Nabi, Allahumma inni uhibbuhu. Ya Allah, ulun ini ketujuh lawan Hasan, mencintai Hasan, fa ahibbahu, maka cintailah Hasan, wa ahibba man yuhibbuhu, dan cintailah orang-orang yang mencintai Hasan. Di antaranya juga dalam hadis lain, di waktu duha ketika pengajian cepat tentunya majelis Nabi ini juga suah ke rumah anak Sidin Fatimah. Fasa'alaha an zawjiha Ali radhiyallahu anhu. Ketika ke rumah anak Fatimah, tiba-tiba di rumah ini Ali kadada. Maka Nabi tadi bertakun lawan Fatimah, aina ibnu ammika, mana anak paman pian? Maksudnya Ali bin Abi Thalib. Laki pian mana? Anak paman pian mana? Maka ujar anak, kana baini wa bainahu syai'un fa kharaja. Ulun lawan Sidin ini ada masalah tapahwal, kemudian Ali ini keluar dari rumah. Bayangkan mendengar hal tersebut, fa arsala yabhasa anhu. Nabi ini mengirim utusan menyuruh mencari ke mana Ali pulang. Ketika dicari, dipadahkan tatamu wana imun fil masjid. Ali ini berabah guring di masjid. Jadi sahabat bila ada masalah itu tulangnya ada kemana-mana, kadang ke bioskop, mencari hiburan, main biliar segala macam. Bila ada masalah, tulangnya ini ke masjid, rumah yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, berabah di masjid. Karena tahu di masjid, fa'ata ilaihi, maka Nabi tadi mendatangi Ali bin Abi Thalib. Saat itu Ali waqad saqata ridahu an janbihi. Apa selendang Sidin ini tergugur dari lambung Sidin sehingga berdebu. Wa ali khabihi turab, karena ke lantai selendang Sidin ini berdebu. Ketika Nabi datang, faja'ala yamsahu anhu turab, maka Nabi dengan penuh kesopanan memberikan semangat. Nabi datang itu memberisihi debu yang ada di selendang Sidin. Hingga itu Nabi dengan tersenyum, sambil tersenyum Nabi mengatakan kepada Ali, kum ya abat turab, kum ya abat turab, bangun wahai abahnya debu, bangun wahai abahnya debu. Jadi Ali pun akhirnya ketujuh dengan apa Nabi sampaikan, Ali pun akhirnya bangun. Maka kata para ulama, kada tahu apa masalahnya antara Ali lawan anak Sidin Fatimah. Bahkan Nabi pun kada tahu, dan Nabi kada bertakun kenapa jadi takalahi, apa gerak masalahnya, mencari siapa yang jujur, siapa yang salah. Nabi pun kada tahu, cuman ketika Nabi tahu ada masalah antara Ali dengan Fatimah, maka Nabi langsung mencari Ali dan menyemangati Ali. Akhirnya Ali pun bangun. Maka ini adalah di antara ziarah-ziarah Nabi mengilangi keluarga Sidin.
Di antaranya juga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam terkadang itu mailangi manziyarehi sahabat-sahabat sidin nanggiring. Terkadang juga Nabi ini ada dapat undangan. Pian kalau mau ulun ada mau akan makanan gesan pian, maka Nabi mendatanginya. Dan terkadang Nabi ini tulaknya memenuhi undangan tersebut saurangan atau sendirian. Maka diantaranya dalam sebuah hadis Nabi ini suah memenuhi undangan dari ninihnya Anas bin Malik. Ujar Anas, faqad da'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ta'amin sanatuhu. Ulun ini suah mengundang Nabi Muhammad untuk makan pada makanan yang sudah kami ulah. Fa'akala minhu, akhirnya Nabi datang dan Nabi memenuhi undangan dan makan apa yang kami ulah. Imra itu ujar Nabi, qumu fa usalli lakum. Jadi ayo bangun, ulun hendak sampai yang di sini. Maka ujar Anas, faqumtu ila hasirin lana qad iswadda min tuli ma lubis. Maka Anas bin Malik tadi langsung menuju sebuah hasil ini kayak tikarnya ini sudah hilang. Kenapa? Qad aswadda min tuli ma lubis, karena kalalawasan tikar ini kada suah tak pakai. Ketika Nabi datang hendak sampai yang di sini, maka langsung ke arah tikar tersebut nang hirang. Karena melihat hirang lawas kada tak pakai, fanadhtuhu bima'in, maka diberisihi, diperciki lawan banyu, imbe itu diberisihi. Akhirnya faqama alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri. Safaftu ana wal yatim wara'ahu, Nabi, Anas bin Malik dan ada orang yatim juga di rumah tersebut, umpat makan dan umpat sampai yang juga. Wal ajuz, dan seorang dan nenek sidin. Jadi Nabi itu lalakian, Anas bin Malik orang yatim, wal ajuzu min waraina, di belakang lalakian ini ada bibinian, karena memang nang kaya itu imam lalakian, makmum lalakian, imbahnya hanya bibinian. Akhirnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sambayang di rumahnya Anas bin Malik. Dalam hadis lain juga dari Anas bin Malik, Nabi ini suah tetangga sidin ini orang Persia, namun ini orang Iran. Ada tetangga Nabi orang Persia, sidin ini harap memasak. Bila sidin mengolah masakan nang buah, maka baunya ini nyaman banget. Dijelaskan atyaba syai'un rihan, nang baunya ini paling baik. Maka akhirnya orang Persia tadi mengulahkan makanan biasa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Imba itu sidin diundang. Maka ujian Nabi, Aisyah ma'i, apakah Aisyah ini juga diundang? Kawan 4 lawan ulun. Mungkin karena biasa lalakian aja. Ujian orang tadi lah Aisyah kawan 4. Maka ujian Nabi, lah amun kayak itu ulun kada tulang juga. Ulun tulang bila Aisyah dimuliakan di kawa juga tulang. Imba itu diundang pulang Aisyah kawa 4. Mungkin karena kesana lakian ujian orang tadi kada kawa. Ujian Nabi ulun kada kawa tulang. Maka nang ketiga ditakuni Aisyah kawa tulang. Ujian orang tadi ini bibinian kawa sudah tulang. Akhirnya Nabi tulang dengan Aisyah radhiyallahu anha. Di antaranya juga Nabi ini suah juga diundang makan oleh tukang jahit. Ini dari Anas bin Malik ujar sidin, karena Nabi ini tulang lawan Anas bin Malik. Ujar Anas, anna khayyatan da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ta'amin sana'ahu. Ada tukang jahit suah mengundang Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memakan apa yang sidin sudah mengulahkan biasa Nabi. Maka ujar Anas, fadhahabtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila dzalika ta'am.
maka ulun lawan Nabi Muhammad tulak memenuhi undangan makan dari tukang jahit tersebut. Ketika masuk ke rumah, duduk, faqarraba ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khubzan min syair. Maka langsung diparakakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam roti yang terbuat dari gandum. Roti wa maraqan fihi dubaun wa qadid. Imbah itu makanannya ini berkuah. Isinya adalah dubaun wa qadid, labu lawan daging. Amun bahasa kitanya ini duba ini waluh lawan daging. Ketika diunjuk lawan Nabi, waluh tersebut lawan daging, maka tukang jahit tadi nafian makan, ulun tinggalkan hendak begiwi satu mat. Maka faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu min dzalika dubah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung mencobai merasai waluh nang diulah oleh tukang jahit tadi. Wa yu'jibuhu, dan Nabi setelah itu takjub dengan rasanya waluh. Mungkin ini Nabi pamulaan merasai waluh, apalagi bahwa dicampur lawan daging. Ketika merasai, Nabi ini takjub dengan rasanya. Imba itu ujar Anas, wa ra'aituhu yatatabba'ad duba min hauli saffah. Mungkin kayaknya sudah habis di wadah tadi. Nabi ini langsung mencari pulang waluh tadi di sekitaran piring, mencari-cari waluh tadi. Falamma ra'aitu dzalika ja'altu ulqihi ilaihi wa la at'amahu. Ketika ada lagi waluh, Anas tadi ada mengambil waluh sebiji, diandak menarik sidin. Melihat Nabi mencari-cari waluh, akhirnya apa yang ada pada Anas, sidin unjukakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi saat itu katuju dengan waluh. Maka melihat Nabi katuju waluh, ujar Anas, falam azal uhibbu du'a min yauma idzin. Pada saat itu ulun ini juga katuju memakan waluh. Kenapa? Karena sekalinya Nabi ini katuju dengan waluh. Makanya di antara makanan yang Nabi ketujui ini adalah waluh. Jadi waluh ini ada nang waluh apa aja kita waluh nang warna putih, ada nang kuning, waluh benyo kan istilahnya. Pokoknya itu adalah salah satu makanan nang diketujui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di antaranya juga bila waktu ini banyak uangnya, Nabi ini terkadang bersilaturahim, memenuhi undangan. Terkadang juga Nabi ini tulang ke pasar untuk melihat, mengontrol para pedagang-pedagang yang ada di pasar. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dijelaskan oleh para ulama, sidin ini bila berjalan, apalagi ke pasar, yataqalla wa yatakaffa. Sidin ini berjalan, sidin ini tegap. Imba itu sidin ini, awak sidin ini kuat bila berjalan. Ka'annama yanhadiru min sababin, seakan-akan nangkaya orang turun dari jembatan. Jadi naik berjalan ke jembatan, turun dari jembatan, nangkaya itu Nabi berjalan mengibaratakan saking gagah dan tegapnya Nabi ini berjalan. Dan Nabi bila seandainya menoleh, amun kita biasanya kapalan yang melihat, amun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila menoleh sidin kapala lawan awaknya 4 bergerak. Dan apabila para sahabat itu hendak mengumpati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masyau amamahu wa haulahu, maka para sahabat ini bila umpat berjalan lawan Nabi, mengumpati amun kada di muka Nabi itu dihiga Nabi, dan kadada nang bejalan membuntuti di belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alasannya karena di belakang sidin ini disisa akan gesan para malaikat, sehingga para sahabat bila bejalan di zaman Nabi itu amun kada di sebelah kanan sebelah kiri di muka dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi ini langsung merawat tersenyum kepada setiap orang yang sidin temui. Sidin senyum, ramah, segala macam. Maka dijelaskan
dalam sebuah hadis dari Jarir bin Abdullah, ujar Sidin, malakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa tabassama fi wajhihi. Ada sebuah Nabi ini bila tatamu lawan ulun, Sidin pasti dalam keadaan tersenyum. Begitu juga ujar Abdullah bin Haris, ujar Sidin mengatakan, ma ra'aitu ahadan kana aktsara tabassuman min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ulun ini kan sebuah melihat orang nang rancak tersenyum kepada kami kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi ini ketika berjalan di pasar, kadang ada kekanakan melewati Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang dijelaskan oleh Jabir bin Samurah. Ujar Sidin, kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi keluar dari rumah, wa kharajtu ma'ahu. Ulun ini keluar juga dari rumah ulun. Fastabbalahu wildan. Maka ketika Nabi keluar rumah, banyak kakanakan yang menyambut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakanakan tadi yang menyambut Nabi Muhammad, Nabi faja'ala yamsahu hudai ahadahum wahidan. Maka Nabi langsung mengusap pipi anak tersebut satu persatu. Setiap anak diusap. Maka ujar Jabir, amma ana fa masaha hudai. Begitu juga ulun, Nabi ini juga mengusap pipi ulun. Fa wajadtu la yadahu bardan wa rihan. Dan ulun ini merasakan ketika pipi ulun diusap oleh Nabi, ulun merasakan dingin lawan merasakan ada harum-harumnya. Ka'annama akhrajaha min jubnatil iqtar. Seakan-akan tangan Nabi ini imbah mengeluarkan dari wadah yang isinya parfum. Calupakan dikeluarkan hanya diusapakan ke wadah kami. Karena saking dinginnya segar lawan saking harumnya di tangan Nabi Muhammad SAW. Dan juga Nabi ini ketika berjalan menemui para wanita-wanita yang duduk, maka Nabi SAW memberikan salam kepada mereka dengan isyarat. Dan Nabi SAW ini juga ketika di pasar ini suah mendapati, jadi di pasar sahabat ini tahu ada Nabi Muhammad SAW, dan di sana ada bangkai kambing. Kambing ini cacat, menikmati jadi bangkai, akhirnya dibiarkan di pasar. Maka bangkai tadi diambil oleh Nabi, dari talinganya diambil, diangkat oleh Nabi Muhammad SAW. Ujar Nabi, siapa yang hendak menukari bangkai ini harganya 1 dirham. Manistara bidirham. Siapa yang hendak menukari harganya 1 dirham. Siapa yang hendak menukari harganya 1 dirham. Maka sahabat berdiam. Imbah itu ada nama jawab, wahai Rasulullah, amun seandainya hidup pun kami ini kada hendak menukari binatang ini, bangkai ini harganya 1 dirham. Kenapa? Binatang ini cacat. Makanya cacat jadi bangkai dibiarkan. Apalagi dalam keadaan kondisi sudah mati. Siapa yang hendak menukari 1 dirham? Maka mendengar tadi, Nabi langsung menjawab, ad-dunya ahwanu 'ala Allah min hadzal tais. Dunia itu lebih hina menurut Allah daripada bangkai kambing ini. Nabi ini seakan-akan ingin menyampaikan, pian ini sibuk di pasar dengan dunia, cari duit, itu dunia sagarataan. Maka dunia ini lebih hina daripada bangkai tadi. Oleh karenanya ketika mencari dunia ini jangan melakukan hal-hal yang kada baik. Jangan menipu, mengurangi timbangan, segala macam. Maka ketika Nabi menyampaikan dengan perumpamaan, para sahabat ini langsung mengerti dan langsung paham. Dan terkadang juga Nabi SAW ketika berjalan ini suah di ada seorang jariyah, seorang budak, istauqafathu, menahan Nabi. Mungkin anak Nabi berjalan,
mungkin budak ini ada nang dipanggirakan, akhirnya Nabi berdiam. Sehingga dijelaskan Haddasa Adi bin Hatim At-Tai. Adi bin Hatim At-Tai mengatakan, ujar Sidin, an awwalil yulqahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah awal pertemuan Sidin melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baina ana amshi ma'ahu, ujar Sidin ketika ulun ini berjalan lawan Nabi Muhammad. Saat itu Sidin ini hanya pamulaan bertemu lawan Nabi Muhammad. Tiba-tiba ketika berjalan berdua, iznadatu imra'atun wa ghulamun, ada perempuan membawa anak ini mengiau Rasulullah. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna lana ilaika hajah, ulun ini ada keperluan lawan pian. Fakhalau qa'iman ma'ahuma hatta awaitu min tul qiyam. Maka Nabi ini langsung berdia, mungkin ada permasalahan sehingga ujuk orang tadi Nabi ini lawas banget berdiri sampai kasihan karena kalalawasan Nabi berdiri. Maka orang yang pertama kali bertemu lawan Nabi, Sidin langsung berkata di dalam diri Sidin, wa qultu fi nafsi, bagumam dalam hati, asyhadu anna bari'u min dini wa dini Nu'man ibnu Munzir. Saya bersaksi ulun ini berlepas diri dari agama ulun dan dari agamanya Nu'man bin Munzir. Innaka law kunta malikan, amun seandainya Nabi ini seorang raja, lam yakum ma'ahu sabiyyun wa imra'atun tula ma'ara, kada mungkin raja ini hakun berdiri melayani seorang perempuan, ada anak kecil salawas ini, karena lawas banget berdirinya, entah apa yang dipanggilkan. Maka orang tadi langsung takjub dan cinta terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti Sidin ini belum masuk ke dalam agama Islam, berpandir lawan Nabi Muhammad. Takjub Nabi Muhammad ini pimpinannya umat Islam, pimpinannya orang Madinah, tapi sangat sederhana kayak ini. Orang mengiau stop, amun seandainya raja, ujar Sidin pasti kada akon menyinggahi bagana, apalagi berpandir berdirinya lawas kayak ini. Dan ini adalah kegiatan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pagi ini ada luangnya, maka Nabi manfaatkan. Terkadang Sidin ke pasar, terkadang menghilangi keluarga Sidin, terkadang memenuhi undangan makan, dan terkadang juga Nabi ini menghilangi para sahabat-sahabat nanggering. Di antaranya juga Nabi ini suah menghilangi sahabat nanggering bila waktunya ini kosong. Maka dijelaskan dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Jadi ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam wajada qad khushiya alaihi, ketika sahabat Nabi ini gering, pingsan, maka wahaulahu ahlahu, di sekitaran Sidin ini ada keluarga Sidin. Nabi menghilangi para sahabat. Jadi waqad qadha, apakah Sidin ini meninggal dunia karena pingsan ketika Nabi menghilangi para sahabat? Maka ujar keluarga Sidin, la ya Rasulullah, kada wahai Rasulullah. Maka Nabi SAW langsung menangis ketika menghilangi orang tersebut. Fabaka Nabi SAW. Maka ujar Nabi, falamma aral qaumu bukaan Nabi SAW bakau. Ketika Nabi ini menangis, nang lain melihat nang menghilangi keluarga, melihat Nabi menangis, akhirnya nang lain juga umpat menangis. Maka imbe itu Nabi langsung bersabda, ala tasma'un, kadakah pian mendengar, innallaha la yu'adzibu bidam'il ain, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menghukum karena tangisan air mata. Wala bihusnil qalbi, dan kadang menghukum karena hati berduka. Walakin yu'adzibu bihadza, akan tetapi Allah itu menghukum dengan ini, sambil mengisyaratkan kalidah Sidin. Maka ujar Nabi ketika kondisinya sampai datang menangis, ujar Nabi,
Allah ini kadang menghukum tangisan seseorang, kadang menghukum hati seseorang yang bersedih, dan kadang akan tetapi Allah itu menghukum seseorang karena lisannya, sambil mengisyaratkan kalidan sidin. Maka diantaranya juga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam suah mengilangi sahabat Nabi ngarannya Jabir bin Abdillah. Maka ujar Jabir saat itu, maridtu fa'adani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wa Abu Bakar masyiin. Ulun ini suah gering, imbah itu diilangi oleh Nabi lawan Abu Bakar bejalan betis, wa ana fi qaumi Bani Salimah, dan ulun saat itu di kaum ulun di Bani Salimah, jadi jauh antara Madinah lawan Bani Salimah. Wah ini daerah Qiblatain, Masjid Qiblatain itu Bani Salimah. Nabi berjalan betis. Ketika sampai ke sana, fawajadani qad ughmiya alayya. Maka Nabi ini mendapati Jabir bin Abdillah dalam keadaan pingsan. Karena memang zaman sahabat Bahari bila orang gering panas ini rata-rata pingsan. Kenapa? Karena awak ini sudah panas, ditambah cuaca Madinah yang sangat panas, akhirnya orang ini biasanya pingsan. Karena Bahari belum ada obat paracetamol, sanmol, segala macam. Akhirnya pingsan. Ketika Nabi mailangi ke rumah, sahabat tersebut pingsan, apalagi jauh, maka Nabi langsung berwudu. Fatawaddoa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mimpi berwudu, mungkin karena baju itu ngalih Bahari, bakas wudu tadi ditanai. Imbah itu langsung diperciki Jabir bin Abdillah. Akhirnya imbah diperciki Jabir bin Abdillah tadi sidin sadar. Maka karena melihat ketika sadar, maka ketika membuka mata, nang sidin lihat pertama kali ini adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi bisa dibayangkan betapa bahagianya Jabir bin Abdillah diilangi, membuka mata, nang mengilangi adalah manusia terbaik Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena merasa geringnya ini sudah parah, merasa hendak meninggal dunia, Jabir tadi bertakun, ujar Jabir, wahai Rasulullah, kaifa asna'u fi malik, kayak apa ulun ini membagi harta warisan? Innama yarisuni kalalah, ulun ini seorang kalalah, kada ada bisi kuitan, kada ada bisi anak, kayak apa membagi warisan? Maka Nabi saat itu kada menjawab sampai turun ayat tentang kalalah tersebut. Maka dijelaskan kada lawas imbahnya selang beberapa tahun Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia dan Jabir bin Abdillah sehat walafiat lawas. Padahal Jabir menyangka umur sidin ini handap. Inilah kata para ulama rahasia umur. Orang yang dikira gering, orang dikira satu mat lagi meninggal dunia, sekalinya umurnya tak lawas daripada orang yang sehat walafiat dikira umurnya masih lawas. Mungkin ini saja yang bisa disampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Apabila ada ujur dari Allah Subhanahu wa taala, apabila ada salah dari ulun dan dari syaitan, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.